Hei, kamu tahu nggak kalau lebah ternyata punya kemampuan rahasia? Yap, mereka bisa ngenalin wajah manusia. Mereka inget dan bedain wajah, kayak kita ngenalin teman. Penelitian buktikan, lebah beneran bisa hafal pola wajah manusia. Bayangin kalau lebah-lebah itu inget kamu pernah ganggu sarangnya. Bisa berabe urusannya. Lihat! Jangan ganggu sarang lebah, nanti kamu disengat. Mau tahu fakta seru lainnya? Ikuti terus Bazi ya!